Кӑҫал пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫейре суйлав иртет. Ҫак кун ҫӗршыв президентне палӑртӗҫ. Сасӑлав кунӗнче эсир пурӑнакан вырӑнтан аякра пулсан ан хурланӑр. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн кашни суйлавҫӑн ҫӗршывӑн кирек хӑш регионӗнче те хӑй кӑмӑлне пӗлтерме май пур. Ҫын пропискӑра тӑракан вырӑнта мар, сӑмахран, урӑх адреспа пурӑнать, ҫӗнӗ ҫӗре ӗҫлеме е канма аякри хулана кайнӑ пулсан, вӑл вӑхӑтлӑх тӗпленнӗ вырӑнта сасӑлама пултарать. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама унӑн пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ҫывӑхра вырнаҫнӑ суйлав комиссине е патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене кӳрекен нумай функциллӗ центра каймалла. Унта заявлени ҫырса хӑш суйлав участокӗнче сасӑлассине палӑртмалла. Вӑл ӑҫта вырнаҫнине Раҫҫей тӗп суйлав комиссийӗн сайтӗнче пӗлме май пур. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе тума вӑхӑт нумай кирлӗ мар. Специалистсем 5 минутра хута йышӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех заявление килтен тухмасӑрах патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ ҫырма юрать. Ҫак утӑма тӑвиччен суйлавҫӑсен тӗплӗн шухӑшламалла. Мӗншӗн тесен урӑх ҫӗрте сасӑласси пирки пӗр хут ҫеҫ ҫырма ирӗк пур. Ҫӗршыв Президенчӗн суйлавӗ вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре 1000 ытла суйлав комиссийӗ ӗҫлӗ. Вӑл мӗнле иртнине онлайн мелӗпе пӑхма май пулӗ. Анчах та пысӑк участоксенче ҫеҫ. Раҫҫейре пурӑнакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑма уҫҫӑн тата саккунпа килӗшӳллӗн ирттересси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ӑна пурнӑҫлас тесе суйлав комиссийӗсем хӑйсенчен мӗн килнине йӑлт тӑвӗҫ.